Bubuhan SKPD baik eselon 2 wan 3 serta seluruh aparatur sipil negara di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin ditekankan bersikap disiplin mulai dari kehadiran tepat waktu maupun diabsensi saban harinya. Wali Kota Banjarmasin menegaskan, dalam waktu dekat akan melakukan perampingan struktur organisasi lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Korps Pegawai Republik Indonesia. Bubuhan SKPD baik eselon 2 wan 3 serta seluruh aparatur sipil negara di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin ditekankan bersikap disiplin, mulai dari kehadiran tepat waktu maupun diabsensi saban harinya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina dalam apel bersama SKPD wan ASN di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 5 Juli 2021 menegaskan, kada akan memberikan toleransi apapun terkait kedisiplinan nang buruk bagi ASN pemerintah Kota Banjarmasin. Ibnu Sina mengingatkan tugas-tugas nang harus dipatuhi oleh seluruh ASN pemerintah Kota Banjarmasin, yaitu loyalitas terhadap pimpinan, loyalitas terhadap komitmen bersama untuk mewujudkan kayuh baimbai visi misi Banjarmasin baiman wan bermartabat, jua profesionalisme. Ibnu Sina menegaskan dalam waktu dekat akan melakukan perampingan struktur organisasi lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Tujuannya untuk menyehatkan organisasi, sehingga diminta kepada seluruh SKPD wan jajarannya untuk kembali mengaktifkan absensi sidik jari dalam sabulan ke depan untuk mengetahui kehadiran wan kedisiplinan masing-masing ASN. Ibnu Sina menyayangkan bila masih ada ASN nang jarang hadir wan datang kada tepat waktu, bahkan bulik lebih awal selawas pandemi COVID-19 ini. Ini membuktikan bahwa kinerja ASN tersebut telah menurun, sehingga jika nantinya terjadi perampingan struktur organisasi, maka diharapkan bisa memahaminya. Sampaikan ketika berdiri di sini tahun 2016. Tolong, yang pertama, profesionalisme. Dan sebelum yang pertama, ada yang dinamakan dengan loyalitas. Yang pertama ada profesionalisme, tetapi sebelum profesionalisme ada satu lagi, yaitu loyalitas. Loyalitas terhadap pimpinan, loyalitas terhadap komitmen bersama untuk mewujudkan kayuh baimbai visi Banjarmasin baiman, barasih wan nyaman. Setelah ini akan ada perampingan struktur organisasi. Kita tunggu saja seperti apa. Dan pada saat yang sama, mendesak untuk menyehatkan organisasi. Makanya mulai hari ini, biar semangat kerja, spirit bekerja, jangan memble, jangan merasa nyaman ketika era pandemi, absen tidak ada, datang terlambat, pulang lebih awal, pulang lebih cepat, tengah hari hilang orangnya sudah. Untuk sementara, mulai bulan Juli ini, kita berlakukan absen sidik jari. Saya sudah tanya ke Dinkes, aman tidak? Aman. Walaupun banyak masukan, tapi tetap aman. Pakai hand sanitizer.